A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. diev mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, yiem norm-norm guoqv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yietc norm leiz-baaix jiex liuz, aengx nzuonx taux leiz-baaix hmz. Dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo nzuonx daaih hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac. Naaiv caamx mbuo oix hoqc hiuv nyei se yiem Lomaa Sou orqc. Lomaa Sou borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix, mbuo duqv hoqc hiuv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor yiem, oix zuqc hoqc hiuv laengz zingh Tin-Hungh weic ganh dauh nyei maengc. Ndau wuov ganh dauh dongh Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, mbuo caux jienv a'hneiv laengz zingh. Yaac oix zuqc jangx taux ganh dauh yiem mbuo daux gaux nyei waac, liuz laanh ceix laanh nyei sienx fim orqc. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux lungh ndiev mienh qiemx zuqc kuv fienx orqc. Lungh ndiev mienh qiemx zuqc kuv fienx. Ndaangc mbuo doqc Ging-Sou fai ndau wuov koi Ging-Sou oix panh pei diqv dien, oix bun mbuo aengx caux jienv zuotc taux naaiv buonv Lomaa Sou bun mbuo jangx taux ninh nyei fangx. Gorngv taux Lomaa Sou beiv yietc norm biauv wuov orqc. Se gorngv haaix dauh buih duqv, haaix dauh jangx duqv nor, caux jienv gorngv yaac duqv nyei oc. Se gorngv haaix dauh jangx maiv duqv yaac mv benx hnyouv, yie oix gorngv camv nzunc nyei, liuz bun mbuo haih jangx maaih naaiv norm fangx yiem mbuo nyei ndau wuov hnyouv, liuz yie mbuo haih jangx duqv naaiv buonv sou orqc. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangc. Da'yietv nzangc gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, yiem da'yietv zaang mingh taux 11 zaang. Da'nyeic nzangc gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Da'yietv nzangc maaih biei qongx, da'nyeic nzangc maaih yietc qongx. Da'yietv nzangc da'yietv qongx gorngv taux maiv cing-nzengc nyei sic, fai gorngv taux zuiz orqc, yiem da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang. Da'yietv nzangc da'nyeic qongx gorngv taux cing-nzengc nyei jauv, se yiem da'feix zaang mingh taux da'hmz zaang. Liuz da'yietv nzangc da'faam wuov qongx gorngv taux lorz cing-nzengc nyei za'eix, fai Tin-Hungh hnangv haaix nor nzaaux mbuo cing-nzengc, yiem da'luoqc zaang mingh taux da'betv zaang. Da'yietv nzangc da'feix qongx wuov qongx gorngv taux baengh fim nyei za'eix, yiem da'juov zaang mingh taux 11 zaang. Liuz da'nyeic nzangc wuov nzangc gorngv taux zoux ei sienx fim, fai ei jienv cing-nzengc nyei jauv zoux, ei jienv sienx fim fu-sux Tin-Hungh, se yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Weic naaiv se gorngv mbuo beiv Lomaa beiv yietc norm biauv, bun nqoi maaih i nzangc. Da'yietv nzangc gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Da'nyeic nzangc gorngv taux zoux ei sienx fim. Weic naaiv da'yietv nzangc maaih biei qongx zeiz haic. Da'yietv qongx se bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo lungh ndiev mienh se zuiz-mienh. Maiv gunv Yiutai fai Janx, mbuo yietc zungv se zuiz-mienh. Bieqc da'yietv qongx, da'yietv qongx mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Bieqc mingh da'nyeic qongx, mbuo cingx daaih oix zuqc kaux Yesu haih cing-nzengc. Weic naaiv, jiex daaih biaa juqv nzunc nyei ziangh hoc mbuo caux yiem da'yietv qongx wuov qongx. Mbuo yiem da'yietv nzangc da'yietv qongx, dongh bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh se zuiz-mienh, qiemx zuqc kuv fienx, qiemx zuqc Ziouv Yesu. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh cingx daaih gorngv, lungh ndiev mienh qiemx zuqc kuv fienx. Lungh ndiev mienh qiemx zuqc kuv fienx, weic zuqc dauh dauh se zuiz-mienh. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou. Yiem Lomaa Sou da'yietv zaang 14 wuov yiemc mingh taux 17 oc. Lomaa Sou da'yietv zaang 14 mingh taux 17 oc. 14 wuov yiemc mingh taux 17 oc. Buatc liuz mbuo lomh nzoih doqc oc. Koi daaih lomh nzoih doqc yiem 14 wuov yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, maiv gunv haaix dauh mienh yiem mungv fai yiem lomc nyei, doqc jiex sou fai maiv doqc jiex sou nyei, yie ndongc haaix zungv qiemx zuqc tengx. Weic naaiv yie za'gengh oix zunh kuv fienx bun meih mbuo Lomaa Zingh nyei mienh. 16 wuov yiemc. Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo yiem naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo tov Singx Lingh korv-lienh yie mbuo, koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih buatc Ziouv oix njaaux yie mbuo nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo lungh ndiev mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm mungv, dongh haiz mbuo Iu-Mienh dienx taaih naaiv norm ziangh hoc, tov Ziouv koi ninh mbuo nyei hnyouv, dongz ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo se qiemx zuqc kuv fienx, hnangv yie nor qiemx zuqc kuv fienx. Mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh qiemx zuqc kuv fienx, qiemx zuqc Ziouv Yesu. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, longc naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, haih sienx kaux meih Ziouv Yesu. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie maiv hiuv duqv gorngv ih zanc muangx dienx taaih nyei mienh se benx mbuo sienx Ziouv nyei mienh, fai maaih nyei fai dongh maiv gaengh sienx Ziouv Yesu nyei mienh caux muangx dienx taaih. Se gorngv meih ih hnoi muangx naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac, ih hnoi meih koi daaih muangx dienx taaih, se gorngv meih maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, tov meih koi hnyouv ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou liuz muangx gaax Tin-Hungh oix mbuox haaix nyungc meih orqc. Ih naaiv se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, naaiv yiemc Ging-Sou yaac aengx bun mbuo gauh mengh baeqc taux kuv fienx nyei jauv, aengx bun mbuo haih za'gengh hiuv duqv dingc mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu ndongc haaix camv. Naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv lungh ndiev mienh qiemx zuqc kuv fienx. Yie oix naaic gaax mbuo mienh muoz-doic, mbuo hnamv daaih kuv fienx naaic se weic mienh jomc mienh hnangv fai? Kuv fienx naaic Tin-Hungh bun daaih weic mienh jomc mienh, fai butv zoih nyei mienh maiv qiemx zuqc kuv fienx, fai maaih mengh dauh nyei mienh maiv qiemx zuqc kuv fienx, fai maiv doqc jiex sou nyei mienh hnangv qiemx zuqc kuv fienx, fai mienh hngongx mienh hnangv qiemx zuqc kuv fienx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi nyei mienh bieqc hnyouv dorngc taux kuv fienx nyei jauv camv haic. Yie buatc jiex butv-zoih mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx kuv fienx se weic mienh jomc mienh. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo ganh maiv qiemx zuqc kuv fienx. Ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv zien-zien ninh mbuo yaac qiemx zuqc kuv fienx. Butv-zoih mienh yaac qiemx zuqc kuv fienx. Mbuo ni hnamv daaih qiemx zuqc kuv fienx nyei fai? Meih qiemx zuqc kuv fienx nyei fai? Ging-Sou gorngv lungh ndiev mienh qiemx zuqc kuv fienx, maiv gunv butv-zoih mienh, mienh jomc mienh, dauh dauh qiemx zuqc kuv fienx. Weic naaiv ih hnoi Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nuqv jienv gorngv, Ging-Sou mbuox mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv haaix nyungc mienh. Yiem 14 wuov yiemc Ging-Sou gorngv, maiv gunv haaix nyungc mienh. Meih benx haaix nyungc mienh? Benx mienh jomc mienh fai? Benx butv-zoih mienh fai? Benx cong-mengh nyei mienh fai? Benx ndo wuov m'jangc fai? Benx m'sieqv fai? Benx Yiutai Mienh fai? Benx mbuo Janx fai? Benx Iu-Mienh fai? Benx Janx ndo wuov Ba'miuh fai? Benx Janx-Taiv Janx-Zei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv baamh gen lungh ndiev fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh, haaix nyungc mienh yaac baac, janx-baeqc janx-jieqv, mbuo mouz laanh mienh dauh dauh mienh qiemx zuqc kuv fienx. Mbuo lomh nzoih baamh mienh qiemx zuqc kuv fienx. Naaiv Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv yiem mungv fai yiem lomc, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Yiem mungv fai yiem lomc? Baulo sai-diex longc naaiv deix i norm waac bun mbuo bieqc hnyouv taux haaix nyungc eix leiz? Yiem mungv yiem lomc, doqc jiex sou maiv doqc jiex sou. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv yiem mungv nyei butv-zoih mienh, yiem mungv se haaix jangx mienh butv-zoih nyei mienh, yiem lomc se haaix jangx mienh jomc mienh, mienh ga'naanh nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mienh jomc mienh fai butv-zoih mienh, nyungc-nyungc mienh qiemx zuqc kuv fienx. Doqc jiex sou fai maiv doqc sou, naaiv haaix nyungc eix leiz? Doqc jiex sou se dongh mienh funx gorngv maaih cong-mengh nyei mienh. Baamh gen lungh ndiev mienh funx haaix dauh doqc sou, wuov dauh maaih cong-mengh nyei mienh. Maiv doqc jiex sou, baamh gen lungh ndiev funx gorngv wuov dauh se mienh hngongx mienh. Weic naaiv yiem naaiv baamh gen maiv gunv mienh hnangv haaix nor funx, Ging-Sou duqv gorngv mengh gorngv maiv gunv mienh maaih cong-mengh, mienh hngongx mienh, mouz laanh mienh, dauh dauh qiemx zuqc kuv fienx. Maiv gunv haaix nyungc mienh, maiv gunv meih doqc jiex sou ndongc haaix hlang, ndongc haaix maaih banh zeic, Ndongc haaix maaih cong-mengh, meih yaac qiemx zuqc kuv fienx fih hnangv nyei. Maaih mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv, kuv fienx se weic mienh jomc mienh. Kuv fienx se weic mienh hngongx mienh dongh maiv doqc jiex sou. Ninh mbuo doqc jiex sou hlang, ninh mbuo hiuv duqv gormx lungh ndiev, hiuv duqv nzengc haaix nyungc zien jaav, hiuv duqv nzoih maaih cong-mengh, mienh taaih ninh zoux hlo. Mienh taaih ninh mbuo maaih banh zeic, maaih cong-mengh. Weic naaiv kuv fienx, ninh mbuo maiv qiemx zuqc kuv fienx. Maiv maaih ziangh hoc daaih lorz kuv fienx. Maiv haih maaih ziangh hoc daaih lorz kuv fienx. Maiv maaih ziangh hoc daaih lorz guangc ziangh hoc weic kuv fienx. Naaiv se bieqc hnyouv dorngc camv haic yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh. Maaih ziex dorh mienh yiem naaiv baamh gen dongh doqc sou hlang liuz funx gorngv kuv fienx maiv maaih jaax-zinh, maiv qiemx zuqc. Yaac maaih ziex dorh mienh dongh doqc sou hlang maaih camv dauh nyei, dongh bieqc hnyouv gorngv gunv doqc sou hlang, gunv maaih cong-mengh, ninh mbuo yaac qiemx zuqc kuv fienx. Mbuo cingx daaih buatc maaih ziex dauh dongh doqc sou hlang, gunv doqc jienv mingh buatc ninh mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh maaih camv nyei yiem naaiv baamh gen. Yaac aengx maaih camv nyei dongh maiv longc Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen benx haaix nyungc mienh, benx haaix fingx mienh, mbuo qiemx zuqc kuv fienx. Maiv gunv meih yiem lomc, yiem ndeic, yiem laangz, fai yiem mungv, zoux gong yiem ndeic, zoux gong yiem mungv, zoux haaix nyungc gong, mbuo mouz laanh mienh, Ging-Sou gorngv mbuo qiemx zuqc kuv fienx, qiemx zuqc Ziouv Yesu. Kuv fienx se haaix nyungc? Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux, zeiz nyei saah? Jiex daaih mbuo gorngv muonc nyei yiem da'yietv zaang ndaangc taux naaiv yiemc gorngv, kuv fienx se gorngv taux dongh Tin-Hungh laengz daaih lauh aqv. Tin-Hungh laengz daaih oix bun Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Se kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu nyei, ndo wuov nyei ziangh maengc. Tin-Hungh nyei Dorn dongh cuotv seix benx baamh mienh yiem Ndaawitv nyei zeiv-fun liuz, daic mingh aengx nangh daaih. Ninh daic weic njoux baamh mienh nyei zuiz, nangh daaih bun mbuo hingh jiex ndo wuov zuiz Saadaan nyei qaqv. O, naaiv se kuv fienx, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se kuv fienx. Weic naaiv lungh ndiev mienh dauh dauh qiemx zuqc naaiv kuv fienx. Weic haaix diuc? Baulo sai-diex ninh gorngv yiem 16, 15, weic naaiv ninh gorngv, weic naaiv yie za'gengh oix zunh kuv fienx bun meih mbuo Lomaa Zingh nyei mienh. Ninh nyei hnyouv se za'gengh buatc longx jienv haic bun taux dauh dauh lungh ndiev mienh lengc jeiv se gorngv haih maaih qangx mingh taux Lomaa Zingh nyei jiu-baang mienh muoz yiem wuov nyei dorngx nor, ninh oix bun Lomaa mienh hiuv duqv kuv fienx, weic zuqc naaiv longc jienv bun taux ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih fih hnangv nyei mbuo za'gengh buatc funx gorngv kuv fienx za'gengh longc jienv haic bun taux mbuo Iu-Mienh, bun taux fingx-fingx Janx, bun taux baamh gen yiem naaiv lungh ndiev mienh. Mbuo cingx daaih haih jorm hnyouv nanv wuonv maiv guangc Ziouv nyei kuv fienx yiem mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc kuv fienx se benx Tin-Hungh nyei domh qaqv. Yiem 16 wuov yiemc ninh gorngv, Yie maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei kuv fienx se benx Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh nyei qaqv yiem kuv fienx daaih. Maaih haaix nyungc eix leiz? Kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz, yiem Ziouv Yesu nyei maengc daaih, haih njoux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh bun cing haaix dauh zipv kuv fienx, zipv Ziouv Yesu bieqc wuov dauh nyei ziangh maengc, ninh nyei ziangh maengc za'gengh tiuv goiv yienc weic zuqc kuv fienx nyei domh qaqv, zoux bun ninh nyei maengc tiuv, zoux bun ninh eix leiz tiuv, zoux bun ninh nyei ndo wuov ziangh maengc goiv yienc mingh nzengc. Naaiv se Singx Lingh nyei qaqv fai kuv fienx nyei qaqv, se Tin-Hungh nyei domh qaqv goiv yienc baamh mienh nyei ziangh maengc. Naaiv se kuv fienx nyei qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maiv gunv haaix nyungc mienh, maiv gunv doqc jiex sou, maiv doqc jiex sou, mienh hngongx mienh, se gorngv ninh zipv Yesu, ninh nyei maengc ziouc tiuv, ninh duqv njoux. Maiv gunv butv zoih mienh, maiv gunv doqc sou hlang, se gorngv ninh sienx, ninh zuqc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Singx Lingh nyei qaqv, se kuv fienx nyei qaqv, Tin-Hungh nyei domh qaqv. Ging-Sou gorngv njoux Yiutai Mienh ndaangc nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Maiv gunv benx Yiutai Mienh fai mv gunv benx Janx, dongh mv zeiz Yiutai wuov fingx mienh, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen haih duqv njoux weic kuv fienx. Weic naaiv Baulo sai-diex ninh cingx daaih gorngv, weic naaiv ninh maiv nyaiv weic kuv fienx, weic zuqc kuv fienx se ninh nyei domh qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyaiv weic kuv fienx nyei fai? Fai kuv fienx za'gengh benx mbuo nyei domh qaqv yiem mbuo nyei ziangh maengc, dongh haih njoux lungh ndiev mienh, dongh haih tengx mbuo Iu-Mienh fai haaix fingx mienh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, zipv kuv fienx, kuv fienx oix goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc, oix goiv yienc mbuo nyei hmuangv doic, oix goiv yienc mbuo nyei maengc, mbuo hnamv nyei jauv, bun mbuo maaih za'gengh yietc liuz nyei njien-youh orn-lorqc baengh orn. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx weic zuqc Ging-Sou nyei waac za'gengh benx Tin-Hungh nyei qaqv bun taux meih caux yie. Kuv fienx maiv daan zoux Tin-Hungh nyei domh qaqv, mv baac naaiv kuv fienx se bun mbuo haaix nor caux Tin-Hungh horpc hnyouv. 17 gorngv, naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Zuangx mienh muoz-doic aac, kuv fienx bun meih caux yie caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kuv fienx bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv haaix nor haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv duqv? Mbuo oix zuqc sienx. Yiem Ging-Sou gorngv yiem gorn sienx, sienx taux setv mueiz. Weic naaiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv. Hnangv naaic nor, meih ziouc haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kuv fienx yaac bun mbuo duqv ziangh jienv. Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Tin-Hungh oix bun mbuo ziangh jienv caux Ziouv Yesu. Weic naaiv kuv fienx bun meih caux yie haih ziangh jienv. Ziangh jienv maaih haaix nyungc eix leiz? Ziangh jienv se mbuo mv zuqc daic, mv zuqc leih go Tin-Hungh. Taux mbuo jiex seix nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem. Naaiv se ziangh jienv. Mv baac se gorngv mv duqv ziangh jienv nyei se hnangv haaix nor? Mv duqv ziangh jienv se dongh Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz, mbuo baamh mienh maaih nyei zuiz, mbuo zuqc dingc zuiz, zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc daic. Daic liuz mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc ndortv deic nyuoqc, maiv duqv caux Tin-Hungh yiem, mv baac oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv se mv duqv ziangh jienv, leih go Tin-Hungh, maiv haih nzuonx caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih nuqv jienv gorngv mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh, maiv gunv meih yiem haaix orqc, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, maiv gunv butv-zoih mienh, mienh jomc mienh, doqc jiex sou, maiv doqc jiex sou nyei mienh, mbuo dauh dauh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei domh qaqv. Kuv fienx oix njoux mbuo dauh dauh, maiv gunv benx Yiutai Mienh fai benx Janx. Kuv fienx bun mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kuv fienx bun mbuo haih duqv ziangh jienv, maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo janx zuqc daaih mbuo Iu-Mienh maaih ziex dorh bieqc hnyouv dorngc gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Loz-hnoi ndaangc mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, haiz maaih mienh gorngv Tin-Hungh nyei jauv se benx yangh yinh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh naaic se benx yangh yinh. Mv zeiz mbuo mienh fai mv zeiz mbuo ndau wuov Janx-Taiv nyei sienx. Yiem Janx-Taiv deic-bung nor, loz-hnoi ninh mbuo mv baac nqa'haav ndau wuov haengh douh bieqc daaih zunh kuv fienx. Janx-Taiv nyei mienh funx gorngv ndau wuov sienx Ziouv nyei jauv benx yangh yinh nyei sienx, mv zeiz Janx-Taiv nyei sienx. Janx-Taiv nyei oix zuqc sienx Joux Siangx, oix zuqc sienx liuz baaix miuc-fangx. Naaiv se ninh mbuo bieqc hnyouv. Mv baac zien-zien Ging-Sou mbuox mbuo gorngv kuv fienx naaic mv zeiz benx yangh yinh nyei oc. Kuv fienx naaic mv zeiz benx haengh douh nyei. Mv baac kuv fienx se benx Tin-Hungh nyei fienx. Kuv fienx se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv Tin-Hungh oix bun dauh dauh lungh ndiev mienh zipv yaac hiuv duqv kuv fienx. Kuv fienx se yiem loz-hnoi Tin-Hungh laengz daaih, ndaangc zeix lungh zeix ndau, yiem Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc. Kuv fienx se Tin-Hungh laengz liuz aqv. yiem gorn zeix lungh zeix ndau wuov norm ziangh hoc, yiem E^nden Huingx wuov laengz daaih oix bun lungh ndiev mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Kuv fienx mv zeiz benx haaix fingx nyei, mv zeiz benx baamh gen haaix dauh nyei, mv baac benx Tin-Hungh nyei, bun taux mbuo mouz laanh mienh yiem norm-norm guoqv, yiem norm-norm laangz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv kuv fienx se weic mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei orqc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx koi meih nyei hnyouv. Se gorngv meih haih ndau wuov sienx kaux Ziouv Yesu, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix bun meih caux ninh horpc hnyouv. Tin-Hungh oix bun meih ziangh jienv. Maaih nyei fai haaix dauh za'gengh haiz naaiv yiemc Ging-Sou dongz taux meih nyei hnyouv? Gorngv meih maiv gaengh sienx, ih hnoi oix sienx nor, tov Tin-Hungh tengx meih yiem meih nyei hnyouv daux gaux caux Tin-Hungh, laengz waac caux Tin-Hungh, koi meih nyei hnyouv zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem meih nyei maengc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih hiuv duqv yie mbuo lungh ndiev mienh qiemx zuqc kuv fienx. Maiv gunv mienh jomc mienh, butv-zoih mienh, maiv gunv yiem lomc, yiem mungv, doqc jiex sou, maiv doqc jiex sou, mbuo dauh dauh, maiv gunv haaix fingx mienh, baeqc fai jieqv, Iu-Mienh fai Janx, haaix dauh Yiutai Mienh fai Janx, ganh fingx mienh, haaix fingx yiem naaiv lungh ndiev, qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Weic naaiv ih hnoi tov Ziouv korv-lienh dongh muangx haiz naaiv yiemc Ging-Sou nyei mienh muoz. Se gorngv haaix dauh ninh mbuo maiv gaengh sienx ih hnoi, tov meih bieqc mingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Tov bun ninh mbuo laengz koi ninh mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Yesu bieqc daaih, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx bun taux dauh dauh lungh ndiev mienh. Weic naaiv oix mbuo caux ninh horpc hnyouv, oix mbuo duqv ziangh jienv taux Yesu daaih nyei ziangh hoc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv, mbuo aengx buangh doic oc. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih jouh duqv yie. Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv nyei nziaamv. Yesu longc nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Yesu longc nziaamv liepc siang-ngaengc waac. Yesu zuqc daic bun yie duqv ziangh. Yietc liuz ceng Ziouv Yesu Giduc. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's blood. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Mangc maaih buatc ninh maiv zuqc gamh nziex, gunv bungx hnyouv Ziouv maaih yienc nyei en, maiv gunv duqv longx fai buangh kouv naanc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc, aengx yiem naaiv buangh doic oc.